Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika, dan mesti bagimu, harus bagimu, bisolatil lail, menetapi salat malam. Salat malam mangkèn ka'dinto tarawih. Oke. Man qama Ramadan nèka tarawih. Tarawih. Jadi qiyamul lail mangkèn nèka tarawih. Cokop ngangghuy dalil nèka, pon. Man qama Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Kassa' cokop dalil nèka. Jhâ' ghi' bâtambâi dalil polè. Oke. Jadi, èsapora dhusana, insyaallah. Èsapora dhusana kalabân bâdâna salat tarawih. Faqad qala alaihi salatu wassalam, sungguh telah bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdhalus sholati, adapun paling utamanya salat, ba'dal maktubah, setelah salat wajib, sholatul lail, ialah salat malam. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadlu sholatil lail, adapun fadilahnya salat malam, ala sholatin nahar, atas salat siang, ka fadli shadaqati sirri, seperti keutamaan sedekah diam-diam, alal alaniyah, atas bersedekah terang-terangan. Wa qad warada, dan sungguh telah datang apa keterangan, anna shadaqata sirri, apa sesungguhnya sedekah diam-diam, tudha'afu, ialah dilipatgandakan apa shadaqata sirri, ala shadaqatil alaniyah, atas sedekah terang-terangan, bisab'ina dhi'fan, dengan 70 lipat ganda. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum, tetapailah kalian, biqiyamil lail, kepada salat malam. Fa innahu, karena sesungguhnya qiyamil lail, da'bus sholihin, ialah kebiasaannya orang soleh, qablakum, sebelum kalian. Wa maqrabatun, dan sarana mendekatkan diri, lakum, bagi kalian, ila rabbikum, kepada Tuhan sekalian, Tuhan kalian. Wa mukaffiratun, dan sebagai pelebur, lissayyi'at, kepada dosa-dosa, kesalahan-kesalahan. Wa manhatun, dan pencegah, anil ismi, dari berbuat dosa. Wa matradatun, dan penyingkir, penolak, lidda, bagi penyakit, anil jasad, dari jasad. Pon. Salat malem ka'dinto ternyata para rabu bâdâ kalimat ka'dinto. Ghulâ ta' bahas masalah pelebur dosa, onèng biyân pon. Pelebur dosa, onèng. Kalakowanna rèng ghus-bhâghus sebelum, onèng ampon. Ghulâ mator nèka. Matradatun lidda anil jasad. Ghulâ pernah maca buku. Bâdâ orèng èvonis sareng dokter penyakitnya ta' kèra bârâs. Ghulâ pernah maca buku. Kèng kaloppaè ghulâ pon nèka judulnya napa? Divonis bân dokter penyakit ta' kèra bârâs. Bahkan dokter menengarai orèng panèka tidak lama lagi. Tidak lama lagi akan meninggal dunia. Jhâ' rèng la nemmo kabhâr jhâ' matè, ya. Pas ta' tèdung sakalè, lem-malem ibadah malolo. Padâ bân sèra, ghuru? Bos narkoba, Ferdi Budiman, ngghi. Enga', men? Ferdi Budiman. Karowa para rabu la pas tahajud, pas abhujâng sonnat, la ta' ambu sakalè orèngnga. Ngajhi malolo. Ferdi Budiman. Sampai bâdâ kesaksian mau ditembak mati kan itu. Minta mukanya nèka dibuka. Mukanya dibuka, jangan sampai ditutup. Tembak dârâna ro'om. Dhâddhi, mon kèng jhât atobhât ongghu, luar biasa. Lah nèka atobhât, nèka. Dhâddhi ka'dinto lepas abhujâng malolo malem ta' tèdung. Akhirnya beliau ka'dinto jân abit, jân abit, ta' rèng nyaman, bhâdhânna jân nyaman, jân nyaman, jân nyaman. Kèng dâlla tadâ' raka'at apa nèka? Terros pas sholat, sholat malem lho. Tadâ' raka'at, bânnè pas ghun dusalam mènga' bâ'-abâ'ân rowa. Terros. Jân sehat, jân sehat. Ternyata, ya dari Allah juga nèngghi ampon la kasokan Allah. Jân abit, jân abit, ka'dinto ternyata pas yan bân dokter. Èrongsen, èlèp, adâ' penyakit. Jadi memang jelas itu, matrodatun lidda anil jasad. Jadi penyakit itu memang, apa, tahajud itu memang, sholat malam itu matrodatun lidda anil jasad. Menolak penyakit. Mènabi istilana Ki Suyuti, iyâ, lambâ' è dimma bâdâ enthok maso' ma' sakè'. Ghulâ enga' bhâi lambâ'. Beliau mènabi pidato, nemmo sampèyan enthok maso' pavilion nèko. Ghuru polana lem-malem, wak, wak. Bânnya' ki, bânnya'. Wak, wak. Lem-malem, enthok aja. Malah bânnya' orèng dhimèn kènto nangès gara-gara kala ka dârâ. Gara-gara kala ka mano'. Polana lem-malem ghuru dârâ mano' ghuru ta' tèdung. Dhâddhi abâ'na polana kala pas nangès. "Mano' wa ta' tèdung, engko' èberri' nè'mat rajâ'ân bân mano' ngèddhâ malolo," sanèka. Èngghi. Dhâddhi, sampèyan panèka ternyata èparèngè sholat malem nèka bânnè ghun ollè bentuk ghânjhârân malolo, tapi menolak kepada, lèng pompong mangkèn sampèyan ghi' ta' ècapo'. Mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Karena mon mencegah modâ, mon mengobati la, mon la kadhung maso' ICU. Nah, nèka, lem-malem jâgâ. Jâgâ. Jâgâ ghulâ kè, akemmè. Tos-tos jârèya. Otabâ kèng andi' panyakèt kencing manis. Jâgâ lem-malem. Dhâr sèhadhâ kabbhi nèka. Dhâr sèhadhâ. Lem-malem jhâ' patè sarèn. Insyaallah. Jhâ' patè sarèn, ghuru bânnè pas ta' sarèn, nè. Sarèn biyasa, sarèn. Bâjâna sarèn, sarèn. Wa'lam, ketahuilah, anna sesungguhnya man orang sholla yang sholat siapa man ba'dal isya, setelah isya, faqad qama maka sungguh telah beribadah minal lail pada malam hari. Nah, nèka, modâ nèka. Nèka andi' empèyan nèka. Sèra orèng sè marè isya pas ghi' ibadah, aro berarti la qiyamul lail. Modâ, ta' osa tahajjud. Bocor ngajhi empèyan, nemmo sè modâ. Berarti, mon marèn isya empèyan abhâjâng sonnat, ghuru berarti ampon qiyamul. Sip. Ollè tarawih berarti empèyan pon qiyamul. Sip, pon. Andi' bidadari la. Wa qad kana, dan sungguh ada, ba'dus salaf, siapa sebagian salaf, yusolli, salat siapa ba'dus salaf, wirduhu, adapun wiridnya ba'dus salaf, min awwalil lail, pada awal malam. Walakin, akan tetapi, fil qiyam, di dalam ibadah, ba'dan naum, setelah tidur, fil qiyami, di dalam ibadah, ba'dan naum, setelah tidur, irghamun, membuat jengkel, adapun membuat jengkel, lisyayatin, bagi setan, wa mujahadatun, dan memerangi, linnafsi, bagi nafsu, wa sirrun ajib, dan rahasia yang sangat mengagumkan. Ah, ini kan. Ghi' bhuru kan bâdâ keterangan, enca'an mon asolat sunnah marèna isya termasuk qiyamul lail. Pon ghi? Pon marè pon ghi? Tapè bâdâ dhâbu, kèng mon sampè' tèdung kaadâ', pas jâgâ, ghuru macermet ka sètan. Ah, macermet ka, mangkana empèyan mon terro macermet ka sètan, tèdung ghâllu pas jâgâ, macermet ka sètan. Cermet ka sètan. Sirrun ajib, polè jhughân bâdâ rahasia. Rahasia, sirrun ajib, yang mengagumkan. Napa? Allah sè aparèngè dhâggi'. Bân nèka ca'èpon mujahadatun linnafs. Aperrang. Ma' ta' perrang jâ rèng kadhâng makè alarm yo èpatè'èn polè. Amonyè alarm, ding, ding, ding. Patè' polè. Ding, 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 ding. Patè' polè. Perrang ghuru. Kèng jân sè ri'-bâri'ân ghuru mon la segghut jâgâ malem jân andi' alarm dhibi' masjid. Èngghi, bânnya' berarti kanto lè nang-antang bhâdhânna la bâdâ setrum arèya. Ngejit. Sanèka. Kèng tapè sè parlo èonèng empèyan sètan nèka talèn tello', Pak. Empèyan mon tèdung sanèka, ghuru, duwâ' tello' langsung talèn. Jâgâ sanèka locot sèttong. Rogi karè duwâ' ghi. Kan empo wah ghâgghâr polè. Ghuru ghenna' polè tello'an. Ghâgghâr polè, ghenna' polè tello'. Jâgâ polè, locot sèttong. Mon jâgâ sampèyan langsung entar ka jeddhing, ngala' wudu, locot duwâ'. Kadhâng marè awudu, ngabâs bhântal, ma' lebur. Tèdung polè. Ghenna' polè tello' polè. Apa berrâ' jârèya. Mangkana mujahadatul linnafs. Perang nèka para rabu, perang fisik nèka, perang kènè' nèka. Sè palèng rajâna perang, perang bân bhâdhân, bân nafsu. Sènga' mangkèn nèka. Haram nèka morok nèka palèng ta' nyaman dhuhur. Monggo. Bhâdhân la bâu kabbhi. Kemma la lesso, loyo kadhâng nèka. Ngabâssaghi empèyan la ta' ètemmo potonganna. Empèyan makè din-mardin mon dhuhur ta' sèpa', tan. Makè kè'-lakè'na wah kadhâng-maghândhâng mon dhuhur ta' sèpa'. Potongan la ta' sèpa' sakalè. Mon sobbhur pèndhâ ghi' bâkro'om dhi. Kan ghi' ngaromandi, mon satèya. Aduh. Sakana santrè sè ghi' ta' molè, wah, bânnya' poso, haram, anga' èlong. Mon dhuhur. Dâ' nèka mangkèn mujahadatun linnafs. Aperrang ka bhâdhân mangkèn nèka, sampèyan. Jhâ' orèng nas-panas, teng nyeroteng, sampèyan. Mangkat dâri roma, wah, ghi' entar ngajhi. Ghuru mon can sètan. Èserrop ghuru makè matan. Tèdung. Tèdung. Tèdung kok. Tèdung. Ngèdhâ, Pak. Kè sampèyan nèka hebat, sampèyan nèka. Mennang mangkèn sampèyan nèka. Mennang. Berapa hari, pon? 20. Libur 3 arè. Sè para anu wisudaan berarti. Libur 3 arè bân bâri' ro. Ghun libur 3 arè. Mennang sampèyan, sèpa'. Terus mennang terros. Makè sètan makè cermet mangkèn. Ka sampèyan sètan. Kan bâdâ rapat kan. Bulânan bâdâ bârâmma ko. Bâdâ sèttong nyan koros, kan. Ma' koros, kan, kè. Huh, tao tang endi' pas ca'-bâca'an malolo. Ngakana ca'-bâca'an, ko' la ta' ollè ngampong. Tèdung bân binèna ta' ollè ngampong. Iyâ, apa ghun apa, adâ' ko' karè tolang kakè ko'. Bâdâ sèttong lempo. Ètanya'aghi, "Ma' lempo, Bu, tang endi' ta' tao ca'-bâca'an?" Tèdung nganga bhâi. Tompa' bi' engko' bân malem. Sènga' sampèyan mon tèdung sampè' ca'-bâca'an. Makè sampèyan ngandung sènga' tako' èpongampongè. Mangkana ana'na pas mellèr talèbât ghuru nèng pongampongè ghuru. Kan ca'-bâca'an sampèyan, ca'-bâca'an. Maca napa, kè? Yâ, bâca'an sè iyâ apa sampèyan. Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, baca. Jhâ' rèng lè berri' sareng Kanjeng Nabi, kèng ghulâ bân sampèyan sekka sè maca. Nèka kabbhi nè bâdâ sètan nè. Kan lambâ' bâdâ sè adu'a, terro paddhâng ka sètan, kèng mènta totobhin polè. Oh, ta' kowat kok. Nèka, Pak, siap nèka sètan nèka, mata, kopèng, kemaluan. Siap nèka. Mangkana jhâ' neng-ennengngan bân kaduwânan, mon bânnè mahram, èserrop, ro. Nèka. Alhamdulillah, mangkèn nèka, nèka patè ollè. Alhamdulillah, mennang sampèyan ka sètan. Anu, ennor tèngghi sampèyan. Ghu'-lagghu' pas èkoca' bân malaèkat sampèyan. Jus! Bânnè jus marjan. Jus! Lèbât, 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 lèbât. Jhâ' per-sepperan. Jhân anu, jhân, poin naraka. Jus! Lèbât. Fa inna nuraka yutfi'u lahabi. Ennor bâ'ân jârèya sampè' mapadhâm ka tang apoy panas rèya. Ennor sampèyan nèka mapadhâm. Kan sampèyan nèka bâdâ ennor, ah. Ennor pasa, ennor maca Qur'an, ennor dzikir, ennor tarawih, ennor akompol, ennor hasanah, wah. Ennor tèra'. Tèra'. Napa polè sampèyan jhât malem Jum'at paghi' maca surat Kahfi. Arowa dâri, an, bâdâ ennor, can. Dâri Jum'at nèka sampè' ka Jum'at berikut. Tèra'. Tèra'an ghuru sampè' dâlem mapadhâm apoy naraka. Sampèyan lèbât, ta' peddhâng dâlem ka apoy naraka. Cellep sampèyan. Sih. Amin. Karna mangkèn pon potton, potton kan ènyamaè Ramadan, Ramadan nè potton. Potton mangkèn, dhusa nè ngalèlè mangkèn, nyapcap mangkèn. Ngalènlèn mangkèn. Lèn sabâl, kecceng polè. Aduh, ya Allah. Jhâ' bisa ghuru ta' èngghi, jhâ' la Senin Kemis apa sè nyaman ta' èngghi? Otabâ ayyamil bid tangghâl bârâmpa? 13, 14, 15. Otabâ ayyamis sud, hari-hari petteng, 3 arè jhughân, lebur jhân. Bâdâ polè nèng nyaman. Saarè apasa, saarè ambu, saarè apasa, saarè ambu. Aro nyaman apasa? Sepa. Kennyang mangkèn lagghu' lapar, kennyang mangkèn lagghu' lapar. Kèng bâdâ ujina, sala teppa'an lapar, pas konjhângan. San bârâmpan ta' apasa dâ' ngonjhâng. Jadi ujian. Kennèng ghulâ bilân sè pas ambu ghârâ-ghârâ ghânèka. Onjhângan ghi' rang-rang, ro. Apasa ghulâ bisa Daud bilân. San teppa'an apasa, bâdâ onjhângan. San bârâmpan ta' apasa, bâdâ onjhângan. Èporo polè bi' ghulâ. Apa èporo? Kan sètan ghânèka ongghuna. Padâna bâliyân Bani Israil, soro entar Jum'at, padahal pinda ka sètto, ro. Jum'atan, pas pinda ka sètto, ro. Tarèng polana entar majâng jhuko' pas bânnya'. Nèka. Sètan. Jhâ' mon ètorot nyaman nènga mangkèn tè. Jhâ' nèka bânnè asaor kabbhi nèka. Bâdâ sè ta' asaor. Tè. Ta' asaor. Kèng mon bisa sampèyan asaor, sè penting dâ' budi pokol 12, makè ghun ngènom aèng. Ngaddhun susu, susu Bear Brand, otabâ susu apa dâ' iyâ, pas berri' maddhu. Ambu bendrus sabbhân mon ngatadâ bân aghellâ'ân. Susu, ènom. Insyaallah seger. Tadâ' iyâ, man. Oh, la. Mon la enga' ka jârèya bendrus. Wa huwa, adapun al-qiyam ba'dan naum, at-tahajjud, ialah tahajjud, alladzi, yang amara, memerintah, Allah, siapa Allah, bihi, kepada tahajjud, rasulahu, kepada Nabi Muhammad, fi qaulihi, di dalam firman-Nya Allah, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Ayat, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak." Wa fil ma'tsur, dan di dalam keterangan, annallah, sesungguhnya Allah, yu'jibu, heran, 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 ghi? Heran. Kagum siapa Allah, minal abdi, dari hamba Allah, idza qama, apabila bangun siapa abdun, an firasyihi, dari tempat tidurnya abdun, wa baina ahlihi, dan di antara keluarga abdun, ila sholatihi, menuju sholatnya, menuju sholatnya, sholat, sholat, sholat menghadap kepada Allah. Wa yubaghi, dan membanggakan siapa Allah, bihi, kepada abdun, malaikatahu, kepada malaikatnya Allah. Wa yuqbilu, dan menghadap Allah, alaihi, atas abdun, biwajhihi, dengan dzatnya Allah, al-karim, yang mulia. Allah nèka jhân senneng, kagum. Mon bâdâ orèng tèdung bân binèna, otabâ binè tèdung bân lakèna, lem-malem dâri tèdung pas jâgâ abhâjângnga tahajjud, pas èomommaghi ka malaèkat, "Wah, abâs, abâs, abâs." Aro ta' rèng, maaf, bahasa kasar, ghi, ghi. Aro ta' rèng nyamanan lon-kellon. Ya, jâgâ la, ya, jâgâ la. Ya, ya, jâgâ rè. Tao, tao, dâ' emma' rè. Aro, abâs. Dâ' emma' rè. Ètoro' bân malaèkat. Ta' rèng ghun tara kemmè. Gagal, ya Allah, ghun akemmè, ya Allah. Dhâddhi, Allah panèka ghân, mon ghun jâgâ malolo ta' bangga, tapè jâgâ pas dhâbu Allah, "Aro, aro padahal tèdung bân keluargana, aro, aro nyamanan lon-kellon, rè jâgâ rè, abhâjâng ka engko', abhâjâng rè, ngadhep ka engko'." Bâkto ghânèka langsung Allah pas adhâbu, "Pangadhep, mara." Sih. Sella ngadhep nga' nèka, mènta napa bhâi sampèyan mustajab. Hebat kan? Senneng. Wuh. Mon è Madhurâ jhâ' kobâtèr, èjâgâi bân malem. Tahajjud. Jâgâi bân malem. Tenang. Alarm santa'. Polè ma'-semma' ka masjid, Blumbungan. Pokol 2. Coba bân arè pun. Masya Allah, cukup tahajud, tahajud. Jâgâ. Malem-malem, bhâjâng sampèyan. Nèka pas Allah adhâbu, "Waro malaèkat, roh, abâs, roh. Aro bâjâna lon-kellon, roh, bân binèna, roh. Aro bâjâna lon-kellon bân lakèna. Ya' jâgâ, rè, ngadhep ka engko', rè. Bi' engko' ko' iyâ, ko' satèya ngadhep. Mara, mènta apa?" Sanèka. Sapora dusana. Karena Allah ka'dinto toron jâ pon ka langngè', langngè' sè bâdâ è bhumè ka'dinto, ila sama'id dunya, langngè' sè bâdâ è bhumè, madhâbu sè, "Pola mè' bâdâ sè mènta sapora, mara. Pola mè' bâdâ sè mènta tekka hajhât mara. Ngèdhâ. Sampèyan sempatkan, mon lem-malem sempataghi. Tapè mon sampèyan sè noro' sobbhuwân kadhâng kol 3 kan la dâpa' ka kanto. Ghuru parappa'na di-mandina kol 3. Noro' istighasah sampèyan. Kan na'-kana' santrè kan istighasah kanto kassa. Noro', wuh, sepa', bhâjâng sampèyan. Sepa'. Ya, polè sè la sebi' kadhibi' nèka, bismillah. Malar moghâ ter andi' sango matè. Andi' sango matè, polana omor padâ ta' èpangghi. Ta' ghi, Bu', ghi? Pak-bapak padâ ta' èpangghi. Wa'lam, ketahuilah, annahu, sesungguhnya sya'an, yuqbahu, dianggap buruk, min talibil akhirah, dari pencari akhirat, alla yakuna, harus tidak ada, lahu, bagi talib, qiyamun, apa bangun, billail, pada malam hari. Kaifa, bagaimana, wal muridu, adapun orang yang berkehendak, la yazalu, tidak henti-henti. Siapa murid, taliban, mencari, lil mazid, kepada tambahan, muta'arridon, menentang, menentang atau menyongsong, lin nafahat, bagi anugerah-anugerah, ala dawamil auqat. Ala dawamil auqat, atas berkelanjutannya waktu. Orèng nèka para rabu, orèng panèka mon kèng jhât andi' niyat terro salamet neng akhèrat, lem-malem kodhu bâdâ jâgâna. Anapa polana? Orèng nèka mon terro ollè tambâ'ân, muta'arridon lin nafahat ala damil auqat. Kodhu menyongsong, rè-nyarè, nè'-nyornè'. Ini ada anugerah-anugerah Allah. Enga' mangkèn panèka, enga' sèyang. Nèka, marèn nèka. Coba pon ta' parcajâ, sampèyan buktèyaghi. Marèn nèka tangghâl 2 bulân Sabâl. Rassa'aghi sampèyan dhuhur. Ta' padâ bân nèka, ta? Nèka kan hening nèka, èngghi? Hening nèka. Acora' nèka, nyaman sanèka, cora' nyaman, macellep ghuru ka kabâdâ'ân ta' ghi. Coba tangghâl 2 marèn bulân Syawal. Aobâ la. Mangkè lem-malem marè mangkè Isya, aobâ. Dhuli sampèyan obâin. Marèna Isya ghuru sampèyan sè biyasa abhâjâng tarawih, apa abhâjâng sunnat. Papadâ bân tarawihan, kèng jhâ' niyat tarawih, ta' sah, tan. Niyat solat, solat apa? Solat apa nyamana? Mutlak, ompama. Papadâ bân tarawihan, ghuru. Qiyamul lail, kan? Ta' padâ, tan, ollèna. Mangkana orèng sè adina'aghin powasa è bulân powasa saarè, ka'dinto ca'èpon ta' nèng-ghântè'èn sabulân bhenteng mon kèng dhâri nilai, ya, di luar Ramadan. Larang pasa'an nèka, Pak. Nèka para rabu èkèpong bân malaèkat nèka pasa'an nèka. Enga' mangkèn, ngajhi sampèyan mangkèn bân malem Sennènan. Bân malem Sennèn, bân sobbhuwân sè biyasa, ta' padâ, tan. Jhâu ollèna, ghânjhârânna. Jhâu. Bâsaghi ghu'-lagghu' neng bitongan amal. È buku, congo', wah, matemmo ghu'-lagghu'. Enta' pas ngoca', ya, ma' bhender ongghu ra cè' bânnya'an nèka ra. Enta' èkowa. Apa ongghu, wah? Ta' padâ, bhunten. Dèman. Enga' Ramadan nèka èman. Kèng sengka sabulun kolè. Padâ bânnè sonnat polè. Dhâddhi sè jhâu jhâ' sè semma' sengka. Panas mangkèn. Mon jhâ' sakèng apa ngoca', mon jhâ' sakèng bâdâ es ra. Sabâ' mè' adâ' bhâjeng. Coba mara bulân Sabâl ngajhi dhuhur pas bherri' es, mon kèng pas ngajhi. Torè torèyan, tarowan bi' ghulâ sampèyan tangghâl 2, tangghâl 3, tangghâl 4, torè pas ngajhi dhuhur, pas sabâ'in es teler. Torè, mon ta' kèng pas, mon ta' kèng tadâ' sè morok, ya tampèlèngan. Yakin ghulâ ta' kèra bâdâ sè morok, ta? Ma' nyarè lakon nonggu sampèyan malolo ghulâ. Molè ghulâ, wala, wala. Ta' kèng polana pasa'an nèka. Nèka bârâng. Ta' santai pasa'an nèka. Padâ sampèyan mon entar ka Mekka, ghuru. Samolèya songko', duh, la lakowa polè rè kèna èkowa. Duh, arè la èkonè'na polè bân orèng. Aduh, la konjhângnga polè kowa. Mon bânnè kanto, napa santai? Napa lakona marèn? Nèka tana' palèng dhâggi'ân kol-kol 3, ghuru, ta' ghi, sampèyan ghi. Napa sè messa' mon jhâ' mangkèn? Messa' napa, sampèyan? Dâlâ pèttong menu, dâ' iyâ. Dâlâ bellung menu. Ta' laghun pagghun. Cakalan, Anu ro, apa ro? Apa ro? Cèngè acan dhi' ro, ghun duwâ' jhâ' rèng man-nyaman, makin nyaman ta' èkakan, bhender? Pagghun nyarè maronggi, kan? Pas cèngèna cèngè acan paghi' èberri' jeruk, ro. Dhu kan ama jahilna, ko'. Jhuko' la palèng sèpa' la ko' pèndhâng ta' iyâ? Wah, ajrukong jârèya. Ta' enga' ka la ka Subtu, jâ'. Tampan ka la ka Subtu, jâ'. Bâri' la naè' langsung bismillah. Bismillah, ta' marè, jâ'. Bismillah. Bâtek, Pak. Pon la lapar, pon teppa' ka jârèya. Es èlang. Bânnya' pangakanna. Mèrèng, wah, lè'èrra, Pak. Tabu' rè, anu, lakar nyè-nganyè ta' ghi, Pak, ghi? Nèka iyâ sè sapèrèng maso'. Du pèrèng. Satalam maso'. Sampèyan jhâ' ngonèng akun YouTube Mang Cè' Usman. Mang Cè' Usman. Jhâ' nasè' bungkos papètto'. Ko' ajâm utuh du'ân. Ghulâ mon la ta' nyaman ngakan ngabâs ghânèka. Lapar wah tabu', crot, rajâ ghânjhârânna Mang Cè' rè can ghulâ. Èngghi, mon ta' nyaman ngakan. Maso' nè. Kènè èkalèmaè ta' kèrè ngambi mon sampèyan. Ghâdhibi'i kènè. Èkala nang-tennang. Dhâddhi tabu' nè pecca'an. Nèka ta' iyâ sè sakalè nyaman nè. Ta' ghi. Ghun ghi' partama. Ola' bânnya' ngara ghi'. Ghi' partama rowa ngèdhem malolo lemmes. Kan èbâ libur. Hari partama nèser polana parappa'na kot-melkot ghuru. Mangkana tellasan bhidhâ can satèya. Bâdâ Jum'at, bâdâ Settong. Sampèyan noro'a? Apa ngoca' Jum'at, ro? Apa, nyaman, nyaman. Enten ta' napa? Ngakan Jum'at abhâjâng? Nakal, wong. Ngakan Jum'at abhâjâng Settong. Sè ngajhâk bâdâ dalil, ya, kan? Mon dhâbuna Kè Musleh, wah, aparèyan ka engko' rèya. Mon ghulâ bhunten bilâ ngakan Settong, ya abhâjâng Settong. Adâ' bhâjâng lambat malem. Ma' bâdâ bhâjâng tundhâ'ân. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna fil laili lasa'atan." Sesungguhnya di dalam malam, lasa'atan, apa ada satu saat, la yuwafiqu, tidak mencocoki, ha, kepada saat, abdun, siapa hamba, muslimun, yang muslim, yas'alu, yang memohon siapa abdun, Allah, kepada Allah, khairan, kepada kebaikan, min amrid dunya, dari urusan dunia, wal akhirah, dan akhirat, illa, kecuali, a'ta, memberi siapa Allah, hu, kepada abdun, iyyahu, pada permintaan amrid dunya wal akhirah. Atau illa, kecuali, a'ta, memberikan. Iyâ bhender. Hu, kepada abdun, iyyahu, kepada amrid dunya wal akhirah. Wa dzalika, adapun itu, itu apa? Itu saat mustajab nèka para rabu, kulla lailatin, tiap malam. Akhraja, meriwayatkan hu kepada hadis, Muslimun, siapa Imam Muslim. Bân malem nèka bâdâ bâkto sè sèra'a bhâi mon mènta. È bâkto ghânèka urusan dhunnya, urusan akhèrat èberri' bân Allah. Mustajab. Nèka mon ta' onèng ka ciri-cirina malarat. Nèka osa bâdâ penelitian nèka. Lasa'an nèka, saat mustajab nèka bâdâ penelitian. Udara napa kura. Èngghi, mangkana pabânnya' mènta ka Allah bilâ bâkto-bâkto mustajab. Wa fi ba'di kutubillah al-munazzalah. Dan dalam sebagian kitab-kitab Allah yang diturunkan, kadzaba, berbohong, man, orang, yadda'i, yang mengaku siapa man, mahabbati, kepada menyintaiku. Wa idza janna, dan apabila telah gelap, al-lailu, apa malam, nama, tidur, siapa man, anni, dariku. Alaisa, adakah tidak ada, kullu muhibbin, apa setiap pecinta, yuhibbu, mencintai siapa muhib, al-khalwata, kepada berduaan, bihabibihi, dengan kekasihnya. Sih. Kaulâ tanya ka sampèyan. Sampèyan mon tatemmo bân pacarra mon bân-du'ânan senneng ta' senneng? Sip. Mon nyeppèr, oh, polè pateng-petteng bân-du'ânan, senneng ta' senneng? Sip. Berarti maso' akal. Allah pas adhâbu, "Lècèk orèng sè ngoca' cinta ka engko', Tapè mon lem-malem ngèddhâ, cinta apa jârèya? Kok cinta pappa'an takaè', jâ' sakèng bhâsana ghulâ nèng. Cinta pappa'an takaè'. Anapa? Apakah tidak senang ada seorang pencinta berduaan dengan yang dicintai bila malam hari? Mara mon kèng jâ' niat cinta ka engko' jâgâ, mènta ka engko' wân-duwânan mayu, apa sè èpènta'a, jârèya cinta nyamana. Ngèddhâ. Kèng bâdâ para rabu sè secara rohani apolong malolo bân Allah. Nèng dâlem atè nèka ta' pegghâ' sakalè ka Allah. Dhâddhi nèng tas mobil ta' pegghâ', tas sepeda motor ta' pegghâ'. Nga' panèka bâktona ngajhi nè ta' pegghâ' bân Allah. Selalu merasa selalu bersama dengan Allah. Wah, nèka pecinta sejati nyamana. Ta' toman pegghâ'. Dhâddhi mon lem-malem sampèyan jâgâ, pas wân-duwânan sampèyan. Wân-duwânan. Kamma ghulâ ta' paddhâng, Kè Musleh. Seakan-akan paddhâng, padâ bân rèng buta. Dâ' remma rèng buta, ghulâ. Pas sampèyan koca'è, "Ghânèka bâdâ Kè Musleh, yâ, adâ'." "Wuh, padâ saè Kè Musleh." Sem-mèsem, padahal ta' ngataowè ka engko', rèya. "Padâ saè Kè Musleh." "Èngghi, sampèyan saè." "Alhamdulillah, Kè Musleh." "Kadhi ponapa, Nyai?" "Saè." Yâ, nèka. Padahal meddhem. Persis ghulâ bân sampèyan ta' ngataowè ka Allah, tapè aromasa sampèyan nèka bisa ngoladhi ka Allah. Berbicara sampèyan ka Allah, "Ya Allah, abdhina ka'dinto andi' masalah, Ghustè. Sè ta' ngabâlâ kadhi ponapa ka ajunan, jâ' ajunan pagghun la onèng. Otang abdhina cè' bânnya'an, Ghustè. Ondur dâteng rèng naghi. Bâdâ bank, Bank Mansur, Bank BNI, Bank BRI ka'dinto. Bank Oser, la Oser ka'dinto bân arè, Ghustè. Paghi' telpon kreditan. Ajunan pagghun mampu menyelesaikan ka'dinto. Nyo'ona, nyo'ona, Ghustè. Nyo'on jalan keluar. Dhâddhi mator, yâ. Abdhina andi' ana' moller, Ghustè. Persis Jailangkung. Ghi' ta' èrasanè la dâteng, ghi' ta' ètolè la èlang polè. Mator, mator, yâ. Ndak masalah, mator. Ghustè, abdhina ka'dinto bânnè ghântè kèra ponapa? Polana ngèdhing keterangan ngajhi ka Kè Musleh. Ca'èpon Nabbhi Mosa pernah èdukani bân ajunan polana mènta bujâ. Bujâ kènè' soro mènta ka ajunan. Mon kalambhi, Ghustè, kadhi ponapa? Tellasan korang 10 arè kènto. Kènto kan rajâ'ân bân bujâ, Ghustè. Abdhina kèng ta' andi', Ghustè. COD, yâ. Ta' andi' sè bâjârâ, Ghustè. Ngèrèng kadhi ponapa kènto carana. Panèng-onèng bâdâ orèng, wah, ngolok salam. Ghi' ta' marè nyam-ngaranyam. Ngolok salam. "Assalamualaikum. Bâdâ bân, Buk?" "Ponapa nèka, Ghustè?" Sia. "Kalangkong mangkèn dhimèn ghi' congo'a, Ghustè." Arèng ngaterraghi sarabi. Malem salèkoran. Ngaterraghi sarabi. "Huh, can ko' apa bâ'en, Lè'?" "Ngaterraghi apa, Lè'?" "Sarabi, Buk, lem salèkoran." "Iyâ, Lè', sabâ', sabâ'." Entar bagaimana? Entar ka pabhâjângan polè. "Bânnè, Ghustè. Kènto ghun ater sarabi." "Ta' langkong, Ghustè. Ta' langkong. Kalambhi." Lah, ètè ghâllu. Allah palèng senneng ka ngaghi nèka. Polana sampèyan nyè-nganyè ka Allah. Lah, nèka nyaman mapaddhâng jâ' sampèyan bhuto ka Allah. Mai pakon. Marèn, marèn. Pas lakè' ngoca', "Jhâ' gung-sènggungan." Jhâ' salakè', "Jhâ' gung-sènggungan." Iyâ, mellèyaghi, yâ. Lè ka'dinto, Ghustè, ghun ajhânjhi malolo. Kan, ghun ajhânjhi malolo. Kadhi ponapa ka'dinto, Ghustè? Ya Allah, abdhi narèma andi' lakè nga' panèka, narèma. Ngojhânjhi malolo. Acarake wang ngoca', "Ayo mangkat." "Ah, ampon, Ghustè, kalangkong." Bo, mon rèng lambâ' mator ka Allah, oh, mangkèn jhâ' pamromasa todus malolo. Tèmbhâng mènta ka orèng, todus mènta ka Allah. Dhâggi' èkèrèmè, cè' la sapa dârem deh. Anèng-onèng arèsan ngennèng. Alhamdulillah. Kèbelli emmas, Pak. Adâ' la kalambhina la. Bhender aja. Yah, jhâ' nèka, kan. Mènta ka Allah. Pong-pong pangkèn pasa'an, nèng. Empèyan lè ta' ghun ngèdhing kabhâr malolo, can mon bibir thak-ngonothak, rèna thak-ngonothak. Bi' empèyan lè segghut ètajâ' nèng kantor. Èngghi, bhender. Mon la tè-potè ollè. Nèka can tadâ' hijab sakalè, ko'. Tadâ', can antara bâ'-abâ'ân bân Allah tadâ' hijab. Dhâddhi empèyan nèka cè' semma'an bân Allah mangkèn. Pong-pong ta' bulân Sabâl, tè. Bulân Sabâl jhâu polè, tè. Empèyan mangkèn nèka cè' semma'an bân Allah. Mènta ka Allah, dhâr lanjhâng omor, dhâr sehat empèyan. Dhâr tatemmo bân Ramadan bhâkal dâteng. Maè niyat, ngajhi polè, Pak, taon dâteng. Èngghi. Oke. Nah. Hah? Èngghi, ngajhi polè taon dâteng. Pokokna Mam kodhu akabin. Bisa engko' ta' enga' ko, Mam. Pokok. Lha, Mam, Pak, mangèntang bâdâ, Mam. Mangkèn la èomomaghi dâ' iyâ, bâdâ. Bâdâ. Apa kèng la matè judun bân, Mam? Wa qala Syekh Ismail bin Adham, dan berkata siapa Syekh Ismail bin Adham Al-Habrati, Al-Jabrati, rahimahullah. Jumi'al khair, dikumpulkan apa kebaikan, kulluhu, apa seluruhnya khair, fil laili, pada malam. Nah, rèya. Kabhâghusân nèka atompo' nèng lem-malem. Dhâddhi mon pembagian kabhâghusân bânnè yang-sèyang, ngghi. Malem. Mangkana kadhâddhiyân luar biasa itu pasti Lailatul Qadar siang apa malam? Iyâ, kok. Ini mah bâdâ Naharul Qadar. Ya, tidak? Nuzulul Quran malam apa siang? Malam. Isra Mi'raj? Malem, ta' nèng dâri nyamana. Isra mèyos malem. Dhâddhi mon bâdâ orèng jhâlânan malem, ro? Mi'raj, ro ongghâ nyamana. Dhâddhi mon bâdâ orèng ongghâ, berarti Allah. Malem salèkoran ami'raj. Insyaallah. Wa ma uqidat li waliyyin walayatun, wilayatun. Wa ma uqidat, dan tidak diwisuda, dâ' iyâ marè la. Li waliyyin, bagi seorang wali, wilayatun, apa kewalian, illa bil laili, kecuali malam hari. Dhâddhi wisudana kewalian nèka malem, adâ' sè sèyang, adâ'. Bâdâ berarti wisuda rè. Beri garis bawah, wisuda. Empèyan dâri wisuda? Apa? Wisuda. Wisuda kewalian nèka malem. Dhâddhi lem-malem wisuda. Nèka sè rasa dulu, Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Ghulâ parcajâ ka nèka. Polana nèka ratona rèng wali, rajana rèng wali, makana èkoca' wali kutub terlama Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Mon adhâbu bahwa kewalian ta' kèra wisuda, ta' kèra èbâghi, kecuali nèng malem, berarti jhât bâdâ pengangkatan wali itu ada memang. Bilâ? Malem. Bilâ? Tao kè jhâ' tanya ka ko'. Tanya ka sè wali. Mon ghulâ wali murid abit la. Wali santri padâ bân empèyan. Adhu, remma kè mon rèng wali, pola bâdâ, adâ tandhâna, adâ' mowana, pagghun, aropa orèng pagghun. Enga' napa? Ta' tao ko', ma' tanya ka sè bânnè wali, bân empèyan makè maksa ghulâ padâ ta' tao kèya. Sè pentèng anu. Kèng ampo, la ya'riful waliyya illal waliyyu. Ta' kèra tao ka rèng wali kecuali padâ walina. Jhâ' rèng ghulâ padâ ta' tao, iyâ bânnè wali. Empèyan padâ ta' tao, san-mèsan, mayu dhâr ta' tao. Ila nang-nang. Daripada ta' ghenna sanèka marè. Èngghi. Dhimèn ghulâ sè cè' onènga. Bâdâ kèyaè. Apa Kè Dul Wafi dhâggi' almarhum. Anu ro wali ro, kassa' mon acabis bân. Sanèka lambâ'. Santrè acabis ka sèttong kèyaèna. "Santri mana kamu?" "Santrina Nurul Jadid." "Abu kèyaè Kè Dul Wafi ro wali." Salang tondhung dâ' iyâ. Iyâ, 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 padâ wali nè temmo, ta' ghi? Kè Hamid Pasuruan sareng Kè As'ad. Kè As'ad nèka nyèpon pas adhâbu. Ko' ma' cè' kerrongnga ta' iyâ ka Kè Hamid Pasuruan, abit la ta' tatemmo. Sakejjhâ' aghi' rabu Kè Hamid Pasuruan. Pakè As'ad adhâbu, Jhâ' mon Kè Hamid kana', ma' cè' lèbârrâ kopèngnga. Jhâ' ghun ghi' buru èrasanè la dâpa'. Pak Kè Hamid adhâbu, "Bhunten, bânnè kopèng abdhina sè lèbâr, Kèyaè, lèsanna ajunan lanjhâng ghâllu." Tella dâpa' ka Pasuruan. Sanèka mon padâ rèng wèlina nèka. La mangkèn, alhamdulillah. La padâ neggu' HP, rè padâ ghi' ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Hah? Èngghi, bhender èngghi? Èngghi, la padâ neggu' HP, rè ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Wah, wali dimma? Ah, bisa jhâ' noè. Mon rèng wali nèka bisa ngangghuy anu, ghuru, apa, oh, telepati, telepati. Dhâddhi saling salam lèbât jhâu sanèka. Kadhâng-kadhâng saling kirim salam lèbât jhâu, kadhâng sapanèka. Dâpa' salam malem, èngghi, alhamdulillah. Kol bârâmpa? Kol 2, sanèka. Bâdâ sanèkana ghuru. Ca'anna. Ca'anna. Empèyan dhâr dâpa'aghi ghu'-lagghu'. Ghulâ pas mènta'a barokah ka empèyan. Bilâ la ngantang dâpa' mon èkèdhing wisuda, dhuli kabhâr ka ghulâ ghi. Ghulâ acabisa ka empèyan. Oke. Lah jârèya jhâ' rèng mon anu pas aghellâ'ân, bilâ sè dhâddhi empèyan. Dhâddhi ghulâ pas mator. Oke. Mon wali nèka adâ' kemungkinan, kèng mon nabi tadâ' totop la. Dhâddhi mon pas matowa bâdâ sè ngoca' nabi anyar, blekbek, Pak. Adâ'. Mon wali, bâh, adâ' kemungkinan. Wali, kan bâdâ dhâbuna ulama ro. "Yajuzu lil abdi ayyakuna qutba zamani wa fir'auna zamani." Bisa saja bagi hamba, bagi manusia, pada suatu zaman bisa jadi Fir'aun dan bisa jadi wali kutub. Dhâddhi Fir'aun nèka ghi' ta' ètotop anuna, pendaftarna. Dhâddhi Fir'aun anyar deh. Ghi' ta' ètotop. Bân bisa ghi' dhâddhi wali kutub. Dhâddhi wali kutub tidak ditutup. Malah ca'èpon, jhâ' sakèng mangkèn rèng wali la tadâ' kabbhi kiamat, Pak. Mangkèn rèng wali bilâ sèdhâ sèttong langsung bâdâ ghântèna. Terutama wali autad. Wali autad. Nèka bâdâ ghântèna. Jumlana lengkap. Sekian umpama. Lowang tong, dâteng. Lowang tong, dâteng. Jadi begitu. Bisa bhâi orèng panèka dhâddhi wali kèng karena sabbhâr. Sabbhâr. Padâna Abdurrahman Bajalhaban. Sabbhâr ka binèna. Mon ta' ollè pèssè, palèman ka compo'na ka'dinto langsung èparangka'. Jhâlân rangka'. Sanèka. Dhuli ta' sabbhâr, ka rajina, dhi-budhina pas kalowar. Terro atapa'a, nyeppèya. Polana tako' ka binèna. Dhi-budhina pas bâdâ dua orang pertapa, pas ngajhâk aghâbung. Ollè ghulâ aghâbung. Ollè kèng kodhu saktè. Dâ' remma saktèna. Marèna. San bilâ dâpa' ka bâktona ngakan, pas sèttong nèka anu, "Ya Allah, lapar." Duwât, langsung, Pak, satalam dâteng. Di attas langngè'. Ghântènan, san bilâ dhika bâgdhina ghânèka sèttongnga langsung, "Ya Allah, lapar." Ghâgghâr, Pak, di attas langngè'. Mon bisa nga' nèka, silakan bergabung. Aghâbung, Pak. Dhi-budhina sala dâpa' ka bâktona ghânèka, du'ana pas teppa' ka du'a ngèco'. Dhâddhi, empèyan bisa du'a ngèco'. Dâ' nèka jâ, èbâlâna bi' ghulâ du'a ngèco' nèka. Ya Allah, abdhina adu'aa kalabân du'a sè èangghuy rèng kaduwâ. Bân abdhina atawassul ka orèng wali sè ètawassuli rèng kaduwâ. Padâtengngaghi dhâ'ârân di attas langngè' samangkèn jhughân. Pas kalowar dâteng tello talam, korapak. Ghâjâ' sè kaduwâ rè ngejjhit nè. Ma' nyalèp ta' ngebbel bân. Bân rèng nyar-anyar ma' tello talam. Padhi-budhina tanya'aghi, "Napa sè èkadu'a, Bâ?" "Èka bhâi, bhâi, bâlâ." "Ghulâ saporana ngèco' du'ana empèyan, ghi." "Dâ' remma?" "Bhâi kabâlâ." "Ampon." Dhâddhi pangoca', "Sèra sè tawassulin empèyan rèng wali?" Pangoca' sè kaduwâ, "Sè tawassulin ghulâ sè wali nèka nyaman Abdurrahman Bajul Habon." Ngejjhit, "Bâh, ma' teppa' ka ghulâ, ko'." Dâ' remma? Lha, kènè' teppa' kadhâng bâdâ orèng wali ta' sadar jâ' abâ'na wali. Dhi-budhina, ghulâ èdâtengngè mèmpè. Sè kaduwâ nèka, ca'èpon mon terro katekka hajhât, soro entar ka Abdurrahman, soro atawassul Abdurrahman Bajal Haban, polana Abdurrahman Bajal Haban ghânèka sabbhâr ka sengngètta binèna. Ambu, dhâddhi sè mawali ko' tang binè. Molè, Pak. Dhâddhi makè bâdâ rèma bân binèna neng-neng. Dhâddhi empèyan mon terro wali, yâ. Ta' bâli jâ berarti. Jâ la ta' sanggup, yâ. Ta' bâli berarti. Ta' sanggup. Mangkana kèng bânnya' waliyân nèka bânnya'. Bâdâ sè kèng karna lambâ'. Bânnè kè bâdâ sè kèng karna dzikir. Bâdâ kèng karna macem-macem, nah. Macem-macem. Bâdâ sè kèng karna lebur morok, kadhi Imam Ghazali. Ghuru èkoca' Qutbil Ulum. Qutbil Ulum. Nah, macem-macem sanèka. Empèyan, pèlè sè kamma. Pon, mèlè, lèlè mèlè, pon. Ipah bellè. Jhâ' kadhâ' remma carètana bellè kalabân tapa, tirakat, tirakat perasaan bân laèn-laèn. Dhâggi' malem 21 hadir, ghi? Dhâr parèngna ta' songkan. Parnyo'onan areng-bhâreng. Dhâr moghâ bi' Allah Ta'ala dhâri tarèma. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.